Isaiah a lian 11. Jesse suan ukna man. Jesse phung sung panin a sel khat hong khangkhia ding a, a zungte panin a no khat hong khang ding hi. Topa Kha in ama tungah ama mite a uk nading pilna, thutheihna le siamna pia ding hi. Amah in Topa deihna thei-in Topa zahtak ding hi. Amah in Topa nasep nuamsa ding hi. Amah in a tungtham muhna tawh thu khen lo ding a, kam leng sawn bek zakna tawh thu khensat lo ding hi. Thumaanna tawh mizawngte thu khenin, lungsim nem mite thu ahi bangin khensak ding hi. Ama kam panin a thupiakna tawh leitung mite gim kipia ding a, a muk panin a thugenna tawh migilote si ding uh hi. Amah in thuman le thutak tawh ama mite uk ding hi. Keivom pen tuuno tawh omkhawm ding a, kamkei gialbem pen keelno tawh lumkhawm ding hi. Bawngno le humpinelkai le ganhing thaute omkhawm ding uh a, naupangno khat nangawn in tuate hawlzo ding hi. Bawngpi le vompi in an nekhawm ding uh a, amau note lumkhawm ding uh hi. Humpinelkai in bawngtal mah bangin buhkung ne ding hi. Nawine naungek gulgilo kovangah kimawl ding a, nawine nawn lo naupang in gulgu nei bu a sawk hangin a gul in tu lo ding hi. Ka mual siangtho buppi tungah amaute khat le khat kiliamsak lo ding uh a, kisusia lo ding uh hi. Bang hang hiam cih leh tuite in tuipi omna a tuamcip mah bangin leitungah Topa thutheihna kidim ding hi. Tua ni ciangin Jesse zung pen mihingte tungah lim khat hi ding hi. Minamte in amah zong ding uh a, ama omna mun minthang mahmah ding hi. A suakta laite gualzo in a ciahkikna. Tua ni ciangin Topa in Assyria gam, Egypt gam, Pathros gam, Ethiopia gam, Elam gam, Shinar gam, Hamath gam le tuipi gei-a gamte panin ama mi a om laite a ngahkik nadingin a vangliatna zangkik ding hi. Amah in minamte adingin lim khat koih ding a, Israel mi a kihawlkhiate kaikhawmin leitung kiu li panin Judah mi a kikhenthangte kaikhawm ding hi. Ephraim in hazatna lungsim a neihnate bei ding a, Judah mi a galbawlte kisusia ding hi. Ephraim in Judah haza nawn lo ding a, Judah in zong Ephraim galbawl lo ding hi. Ahi hangin amaute in nitumna lama om Filistia mite simkhawm ding uh a, nisuahna lama om mite luhkhawm ding uh hi. Amaute in Edom mite le Moab mite zogawp ding uh a, Ammon mite in amau thu mang ding uh hi. Topa in ama huihsa nungsakin Nile gunpi le Euphrates gunpi tuite kangsak ding a, mi khempeuh in nuamtakin a kantan zawh ding lui neu sagih bek sit lai ding hi. Egypt gam panin Israelte hong paitoh ciangin amau adingin lam lianpi khat a om mah bangin ama mi a om laite adingin Assyria gam panin zong lam lianpi khat om ding hi.